Uyapheka. Mambusalele emuva usezingathi awufundile. Sangenzeni futhi gogo? Ngathini kini la? Bathini ngani futhi? Angikutshelanga ingoma kakho lifika lapho ukuthi mali ikhaya impahla likhayela. Hawu. So manje impahla zomntana wami zona ngikhaya ezinye yizo. Uyalapha kuyela. Ngikhaya ezinye yizo. Lolu luqimo nami. Uyangizwa? Wena isipili kasesele ngaphela logodololo phela mama. Ugodololo kwenzani gogo? Unama measurement. Ugodololo. Umeje la. Ugodololo umeje. Kambe ngathi ithanda kule wonke nje mina ngikhaya ngapheza impahla. Gogo umntana wami usho egqoka izigqoko ya umntwana umela wathele. Yeah. Kaya khona ngalenza lokwenza. Alright, uthi simeje lapho gogo. Kambe umuntu ngathi khona ngokulenza ngilotha la. Nasiyachanga apha amawovoro sethu. Meja. 1 meter. Mina ngisakwazi gogo kahle ngifuna la ngisakwazi. Meja kuqina lapha. Lapha limele measurement yenu kumele kube measurement ye-range. Singathatha isitaya sibangu Angibhadalanga irent makhuma. so manje nawe izigqoko zabantu abangani gogo nxa ngiphelele la. Hayi. Kumele beqine lapha ma-oleni. Mele bamela. Hayi Lapha ma-oleni. lathi siyakhipha imali lapha ukufuna ukuthi Hayi kufake kakhulu manje. So ngcono sibachaye 2.5. 2.5. So ugcina lapha makhuma. hayi mina kunzima. Thina into silempahla mina nyawathi amachiti. Hayi gogo konke ngendlela lesiphilisa. Mina ligcina lapha 2.5. Ayisindele la ukhontinye measure sibili. Lapho ungafunyayo ke la makhuma. Ukhontinye measure sibili. Uyayekela phela ukwazi. Uphikisana yenza. Ungabe ubhizi yasebenza lapho uvuka Zwanya. uyabhadala senizosibalisa likhona sikhanda lapha. Zwanya makhuma. Asoze ngithi umntana wami kumele yena agqoke izigqoko zakhe. Phela ayisithi ukuthi nasi ayisithi esathi libele esigqoko Hayi, esizile. nxa ungafuni kuyona it's either you take it or you leave it. Yes. Oh, you leave it ma-oleni. Yeah, uyasizwa isikhiwa. Uyasizwa isikhiwa makhuma. You need it, you don't matter. Try take it or you Hayi leave it. gogo ngendlela lesiphilisa Nxa unguleka ngiyakhipha lo. ngendlela lesiphilisa. Sana ligcina lapho umtshela umkakho la emaye buye wathi amashoti akhe. Ugcina la. Ma ungela ushisisa ugodololisa lufaka eceleni. Ma ubuya lapho umeje la. Ugcine la. La. Lapha mntana. Ugcina la. Ngifuna mina nawe sizwayo. Ugcine la. Ma ufuna ukuzwala lo gogo. You wash. Ngifuna ukuthi umntana uyakhala lapho bangumsindo la. Lo mntwana engalale bangumsindo la. Hayi hlukani ke sokwanje indawo yami. Hayi vele ngibhadala ngilethi zokuthi nakulimita. Uthi phela